herzlich willkommen zu Final Fantasy Lightning Returns. Ja, ich habe wieder keine Ahnung, wo ich stehen geblieben bin. Schon wieder so lange her. Also, wir sind auf jeden Fall auf dem Friedhof und ich, wie gesagt, weiß überhaupt nicht mehr, was ich machen wollte. Ja. Ach so. Ah, jetzt weiß ich wieder, was wir gemacht hatten. Wir hatten doch mit Luis geredet, genau. Na toll. Ich wollte ihn probieren, aber... Okay, mal schauen, ob wir den schaffen. Ne? Habe ich irgendwelche Statuswerte? Nee. Ich weiß gar nicht, da gab es einen Trick, den zu besiegen, aber ich habe den ehrlich gesagt vergessen. Autsch. Ich habe vergessen, wie das ging. Aua. Auf jeden Fall tut das weh. Also soll ich hier irgendwie langsam mal besiegen. Okay, schlecht ist auf jeden Fall Eis. Das ist gut zu wissen. Also man muss seine Arme zuerst zu betäuben ist am besten. Was muss ich das machen? Achso, von Gift. Das ist das Beste. Wir haben keine Heiltränke. Okay, let's do this. Und ja, deswegen. Ich weiß gar nicht, wie ich das aber gemacht hatte. Sie kreist aber die Arme auch nicht leicht an, ne? Sie lässt es einfach. Okay, ich werde sterben. Ich werde sterben. Sag ich ja. Scheiße, okay, den schaffen wir noch nicht. Nee, nicht Erzengel. Den schaffen wir eindeutig noch nicht. Your escape just now cost you an hour here in the world. Ja, wir hatten mit Luis telefoniert, die angeblich von Verfolgern verfolgt wird. Was ist das? So ein Vieh. Ich weiß nicht, ich würde ja gerne gegen die kämpfen, aber ich habe so meine Bedenken, dass ich das schaffe. Achso, genau, und hier kommt übrigens dieses Phantom von der Erlöserin auch nochmal vor. Also wir müssen zweimal mit der reden. Ich weiß es gar nicht. Ich muss, glaube ich, gleich mal die Aufnahme unterbrechen. Ich habe gar nicht geguckt, wie die Lautstärke ist. Nicht, dass ich jetzt in der Lautstärke, also, dass ich zu leise bin. Das wäre natürlich doof. Okay, also wir sehen uns gleich wieder. Ich tue nur kurz mal die Lautstärke testen. Entschuldigung. Bis gleich. So, da bin ich wieder und ja, okay, die Einstellungen hatten gespeichert, denn ich habe ab und zu, da muss ich die Lautstärke wieder runterdrehen, weil das nicht speichert. Aber nein, das haben wir es ja. So. Rumor has it the victims of the children's rituals come back to haunt the area at night. I want to see it for myself, but I'm not stupid enough to walk around after dark. Okay. Gegen was waren die gewesen? Die waren gegen Blitz gewesen. Nerven so, ich hasse die. Oh, jetzt gibt ihm auch noch den Schlechten.
Ich hasse es, so schwach zu sein. Eyes to the future. Ich bin das voll nicht gewohnt, so schwach zu sein. Aber naja, wir kommen ja irgendwie hier durch. So, die hättest du noch was zu sagen. Whenever I come here around noon, I always see a man standing around lost in his own thoughts. His name is Armand. Ach so, der Typ. Ja, ich weiß nicht, von wem die redet. Aber der ist nicht da. Okay, das sind noch ziemlich viele. Ich habe es aber noch nie geschafft, dass die Zahl bei 0 ist. Also, na. Das gibt's doch nicht. Ich habe irgendwie... Meine Trefferquote ist heute irgendwie bei 0. Okay, eigentlich müsste ich mal generell die Mission durchgehen. Ich weiß nämlich gar nicht mehr, ob wir irgendeine Zeitmission hatten. Das sind ja die Hauptmission. Hauptmission ist um... Jetzt lass mich doch mal runter. Hallo? Mein Controller ist weg. Hä? Hitze. Was? Okay. Stimme des Jenseits. Ja, wie gesagt, da ist ja nichts. Da musste ich erst dort vorne mit der reden. Ich weiß das nicht mehr. Vielleicht ist sie auch an verschiedenen Orten. Ich weiß das gar nicht. Keine Zeit. Ich glaube, hier waren... Ja, hier ist dann Zeit. Aber bis dahin ist noch Zeit. Freier Wille. Das haben wir... Eigentlich geht es mir um diese Typen. Ne? Aus freien Willen, genau. Hier hätte ich jetzt keine Zeitaufgabe mehr, ne? Ne, ich glaube nicht. Gut, dann habe ich erstmal Ruhe. Bis auf, wenn wir das hier mit Louise geklärt haben. Louise, is that you? Are you okay? Oh, thank goodness. I was hoping you'd answer. I'm sorry I ran away without waiting for you. I'm just glad you're all right. What happened? Well, I managed to get away from those people from before, but now... I think I'm lost. Let me get this straight. You're not hurt, just lost. And they're not chasing you anymore? The people that were after you before? Yes, thank you. I'm all right now. Look around you. Do you see any landmarks? Can you describe what you see? I see a bunch of shops nearby. How far from the South Station are you? Pretty far, I think. I didn't think about where I was going. I just ran. It's kind of messy here with a bunch of little streets. All right, I'll come find you. Stay there. Don't move an inch. Okay, I'll stay here. And, Yeah? I promise this isn't a hoax. You might not believe me, but I really need your help. I swear I'm telling the truth. I'll be waiting for you. I hope you'll come and find me. If you don't come, Louise? Louise! What was she trying to tell me? I realize this is out of the blue, but, you don't happen to be looking for a little girl named Louise? I am. How did you know that? A good guess. I've fallen for her old pranks myself once or twice. Pranks? Yeah, she's a bored little girl with too much time on her hands. No one around here takes her seriously anymore. Think about it. I mean, she's been living here for several hundred years. Several hundred years. I mean, how easily could she get lost? Of course. Just because she sounds like a child. No child in this world is truly a child any longer. And even if she is lost, I mean, it's not as though she's hurt or in any kind of danger or something. I'm sure someone will help her out. Hope, what do you think? This is just another one of her famous pranks? The way she got cut off seemed real. She could have done that herself, for all we know. Just add to the drama. There was something in her voice, a real
Desperation. Whatever the case, I'm gonna find her. She's somewhere far from the South Station. Did she say messy little streets? She has to be talking about Old Town. I think that's our best bet. Ja, okay, also sie ist jetzt im Südviertel, wenn mich nicht alles täuscht. Und da müssen wir dann auch hin, nur da kommen wir ja erst ab 0 Uhr wieder hin. Und bis dahin möchte ich natürlich noch was anderes machen. Entschuldigung, musste niesen. Und ja, die Frage ist jetzt, muss ich sie jetzt nochmal finden? Ich weiß das gar nicht. Meint sie vielleicht die Altstadt? Okay, ja, dann muss ich da nochmal hinrennen. Wie komme ich da jetzt am besten hin? Aber erstmal reden wir mit dem hier. You look like you're enjoying yourself. Good book? It's my journal. I've written in it for years. I read through it every day. Reminds me of the past. I'm retired, so I have plenty of time on my hands. Those are all yours? Every single one? I've been writing for 500 years now. That adds up, you know. The memories. I've experienced so much in those years. I've really led a great life. Nowadays, I find joy in reading about the past and enjoying freshly baked delicious muffins. That's all a simple man like me really needs. The simple pleasures in life for a simple man. Absolutely, yeah. Oh, speaking of freshly baked muffins. Fresh out of the oven, just the way you like them. Excellent. Thank you very much, young man. You say that to me every day. Change it up a little, will ya? Oh, I'll think of something different for you tomorrow. Let me see here. There you go. Thanks. See ya. Marlin bakes the most mouth-watering muffins. They're exquisite. He even delivers them to me here personally every day. That's nice. You two seem like you're old friends. Well, I'd like to think we're more than that. Talking to him always cheers me up. I've never had a family of my own. To me, that friendly boy who brings me muffins every day is like the son I never had. Great memories, great food, and great friends. What more do you need? Looks like you're all set. Indeed I am. I know we don't have much longer in this world, but even if everything ends tomorrow, I'll have no regrets. Well, except for one little thing. It's about these journals. Well, I'm afraid I lost the first one some time ago. It chronicles the first 50 years of my life. 50 years. You want it back, of course. Yes, I do. I don't suppose I could ask... Well, do you think you could look around for it? Natürlich machen wir das. Wir machen ja alles. Sure, why not? I'll take a look. How will I know it's yours? My name is written on the cover. I don't think you should have any problems recognizing it. Oh, and I'd like to ask you not to read it if you find it. Not to say my life has been all that exciting. Of course. It'll be tricky to find, though. Is there anything else that might help? Do you remember where or when you lost it? Well... It's a bit of a long shot, but... I may have donated it with some of my old books by mistake, a long time ago. If memory serves, they went to a woman named Mitka. She runs a second-hand shop, or used to. I'm afraid I don't know where she is now, or what she's doing. Ich glaube, ich weiß, wo sie ist und... Warte mal. Ist nicht die komische auch so? Ach, keine Ahnung. Also die ist, glaube ich, in Houston an. Aber wir können erstmal mit der hier reden. Do you know anyone named Mitka? She owned a second-hand shop long ago in this city. Mitka. I know someone with that name. I see her around the commercial district all the time. From the looks of it, she doesn't own a shop, though. Upsi, das wollte ich nicht, tut mir leid. Überlegen. Handelsviertel, ist das? Ist es das? Wahrscheinlich, ne? Ach so, da. Aha.
könnte die da sein? Weiß ich jetzt gerade gar nicht. Okay, wir müssen ja sowieso... Wo müssen wir jetzt eigentlich nochmal hin? Ich habe schon wieder vergessen. Louise, die war... Ach Mann, ich drücke mal den falschen Knopf. Ich habe Final Fantasy, verdammt. Oder so ähnlich. What's this? One of the faithful, are you? Okay. Mann, wo muss ich denn jetzt lang? Da kam ich zu dieser Altstadt. Ich glaube, ich muss da lang. Na gut. Ich komme mit diesen Städten immer noch nicht klar. Also in Houston komme ich mittlerweile super zurecht. Aber hier komme ich immer noch nicht klar. Liegt vielleicht daran, dass Houston nicht ganz so groß ist. Um 18 Uhr müssen wir ja auch zu diesem Eintritt da. Das war doch 18 Uhr, glaube ich, ne? Oh je, das wird alles ganz schön Zeitdruck. This is for the future. You surprised? Naja, mal schauen, wir kriegen das schon hin irgendwie. Your time is over. You're so eager to die. So. Ja, genau, hier sind wir richtig. Jetzt müsste das Telefon eigentlich dort klingeln oder wir müssen mit jemandem reden, glaube ich. Ja, wir müssen mit dem alten Mann da vorne reden. Stimmt. What happened here? A girl was kidnapped from the area. The Order has been summoned to investigate, and the whole thing is causing quite a commotion. A girl? Does her name happen to be Louise? Yes. Do you know her? Yes. Who took her? That bunch of heretics. You know, that rowdy group that was recently causing all the trouble in town. Oh, they must have drugged her. It all happened in the blink of an eye. The children of Etro are still up to their games, I see. Where could they take her where no one would find her? Perhaps their hideout in the Inner Warren. The Order seems to think that's the case, but no one knows when, or even if they'll take action. Why not? Her life is at stake. Everyone around here knows Louise. I don't know if you're aware of this, but she has a reputation for being the girl who cries wolf. Everyone's worried that this may just be another prank. This whole thing could be staged. It seems Louise has gotten herself into real trouble this time. People witnessed her being snatched up by the heretics. Maybe what started out as a prank got out of hand, and there was nothing she could do about it. But we can't disregard the small chance that this could... Step right. Also müssen wir um Mitternacht ins Südviertel wieder mal, um Louise zu retten. What do you think? Maybe that's why she was made their target. Even if she disappeared, they knew everyone would just think it's Louise being Louise. The Order has closed the investigation. That's the end of that. But if she... I'm collecting donations on behalf of the Order. We ask that every true believer gives 100 gil to God. Ja. Bless you. May the Savior free your soul. Ja, das hoffe ich mal, dass meine auch erlöst wird. We all know how it'll play out if we don't find her soon. Wie sie die Pistole auf die Brust gesetzt. Okay. Wie soll doch jetzt diese Frau sein, oder? Hab ich da irgendwas verpasst? So, das Südviertel. Ach, das Handelsviertel. Mein Gott, so viele Viertel.
Oh, die Zeit ist schon wieder um. Na supi. Okay, im nächsten Part werde ich dann, oder werden wir nach Jusna wieder fahren. Und ja, okay. Also, bis zum nächsten Part. Bis dahin. Ciao.